Elawelelan lenkani phakathi kwenkundla zasematshaweni, elalikwazi nophikisa ithongo. Pastor Mashini, khumbula makazi noMacirha, funeka sitsalelwe abahlekazi phakathi kwezankundla zasekhaya. Lafika ithongo lagqala kum, wallo tata, ndiza kuwe ngamabomu ngoba ndiyayazi uzawuthetha egqirha. Kuyathethwa egqirha, gqirha kuyathethwa negqirha, magqirha sekhaya. Pastor Mashini, wafika lo tamkhulu wathi kum, bheka egqirheni lakho, balitsalela abahlekazi. Wandixelela uba umsebenzi othi ufuneka wenziwe njani. Wathi kodwa uzuthi kuya makahlisa iprice ngoba uzawadura, uzuthule wena nokhwezi, uzuthule nenkundla, mathethu noxhanti masicamashini. Thixo, kwenzeka gaba lam, kwenzeka kwanjalo mos. Xa ufika egqirheni funeka ube ngumntana ngoku uzazi uba ubhalele phi. Wayitsho utata, wayibiza apha, yanyuka. Xa litata lifikile ithongo, uthi ukhokho wam utamkhulu zuthi waphikisa, ndathi kuthiwa yihla, waendaba esidla. Uzibe njalo ke gqirha lam, uphikisa into eziright, ungaphikisi into ezingekhoyo. Masicamagusheni, uzungaxoki nangethongo. Gqirha xoki ngethongo, mfondini. Unqwenela untsinxiba iintsimbi ezifana negqirha lakho. Masicamagusheni, unxibe iintsimbi ozinikwe lithongo ngabantu bakobo ngoba intsimbi iza kuvala. Masicamagusheni, ungxamele ukunyukela izizathu ukusithi ndifuna ubamba itshoba ndifane nomakazi noMacirha umzekelo okanye noThembeka. Linda ixesha lokukhulula kwakho ngoba sinyangwe ngokungafaniyo. Sonke sizawuphuthuma apha, kodwa inkundla sizozilala ngokufanayo. Masicamakusheni, uthi kanti mna xa ndifukamise phezu komkhathi, umzekelo, kwathiwa mandilale i-7 days, ndaye enkundleni, ndathi andizokwazi, izigqitho ezo ntsuku zihliseni. Buhlwele buhle ke bona nje kecamakho ngoba kuyathethwa nenkundla. Sihlwele sihle, zama ukuthi phezu kwale nkundla uzungajiki, uzungajikwa, uzungajikwa nathongo, uzundihloniphe mhlekazi. Gqirha liyahlonitshwa, ungakhutshiswa zinto ezingenamsebenzi esiphehlweni. Phuma ngezizathu ezibalulekileyo, ungakhutshwa kubukho ukhutshwe ngulo mhlekazi uhlebile. Masicamagusheni, uyayiva le shinda ibhudayo, khutshiswa zizinto ezibambekayo. Gqirha lam, xa ndiye kulithongo lam alililawuli ngendlela. Ndithi xa ndimbuza le, akayazi. Ndithi xa ndimbuza le, hayi, uyayiphikisa. Ndithi xa ndimxelela ngezintsimbi, hayi, akayazi loo nto. Ndithi xa ndimxelela ngezinkundla kufuneka ndizilele, uyabhidakala. Uyayiva le shinda ibhudayo? Sihlwele sihle ke bona nje ke cama, uyayiva le shinda ibhudayo gaba lam? Zizinto ezinokukhupha umntu egqirheni. Yothi caba uzawukhutshwa ngabantwana ngabahlekazi.